The best country in the world. Kä leny ni nakɛ la̱t ta̱nɛ kä company leny nakɛ la̱t kä Australia män wä lät kɛ la̱t mi di̱i̱t mi te raan kɛ two job. Kä Canada män wä lät kɛ raan kɛ two job. Kä Australia män wä lät kɛ two job kua wun a päl te na lätdä. Yor nɛ tiak ni piny. Thimɛ dee kään ca dee liŋ ni kɔn ɛ kɛn the best country in the world. Ɛ nyuan kä kɔn kä ɣöö canɛ thuɔ̱k canɛ jɛ go̱r kɔn ni Kuoth. Bɛ kɔn bɛ luäk Kuoth cɛ dee mɛr ben piny bɛ kɔn bɛ luäk. Ba rɔ luäk kɛ carä. Banɛ ka̱n ni ɣöö nɛ America mɛ kärɛ mɛr wee bi Kuoth bɛ luäk. Ɛ wa ko̱r. Nɛ wi̱i̱ diaal ti thilɛ wee mi kɔla nɛ bi Kuoth bɛ ka̱m raar ɛ jɛn la kä mɛ raar lap jɛn. Lakin dee mɛr nɛ dee jɔra wä la̱c nɛ dee lɛ nɛ liɛth lɛ Kuoth kɛ wee ji̱n ci Kuoth cɛ moc kɛ buɔ̱m. Kuoth kämɛ ni ji̱ nyin ni gɔw bi nɛn ni gɔaa, bi ka̱m thok mi gɔaa, bi ka̱m buɔ̱m, bi moc yic mi gɔaa, mi bi nyin ku cam. Kuoth moc ni ji̱ kɛ cuŋ ti kɔn bi cuŋ diaal wä gɔw doth kɛ kiɛn bi la̱r lap ji̱n. Wä bi ŋu cam wä la̱r ji̱n. Ciɛ Kuoth ni jo̱o̱c ji̱n nɛ bi cam mɛmɛ la̱r ni ji̱n bi mɛ cam wä lɛ. Let us be very honest. Cuɔ̱nɛ ŋa̱r kɛ rɔ̱dan. Cuɔ̱nɛ ŋa̱r kɛ Kuoth. Banɛ Kuoth la wan dɛp wä la bi na pal bi Kuoth bɛ kɔn luäk. Yes, Kuoth bɛ kɔn luäk ji̱ kɛ wä puɔl. Kä bɛ puɔl piny wä cɛ i̱ luäk ɛn Kuoth. Kä mi lɛ rɛy company mɛ cɛ i̱ luäk ɛn Kuoth. Man ti kɔn lɛ ni Kuoth lɛ ni lɛ Kuoth lɛ ni rɛy te ji̱ mɛ. Di nyuur di rɛ pɛn di wee bɛ nyuur bi Kuoth bɛ bilɛ kä bɛ yuɔr piny kä Australia. Kɛ kä Australia wänɛ mɛ, cɛ ŋä nɔŋ Kuoth kä Australia bɛ bilɛ kä yuɔr piny. Derɛ ji̱ naŋ Australia Kuoth bɛ bilɛ ku nyɔ yuɔr piny kä Australia Kuoth. Karɛ Kuoth gar kä ci dhɔrɔ Kuoth ji̱n. Diri derɛ ji̱ nɔnɛ kä America mɛ, a cɛ nɔ derɛ bilɛ ku bi yuɔr piny ni America bi li lɛr company lo. Tɛ Kuoth bi bilɛ kä yuɔr piny kä nɛ miɛ kɛ bay lɛdɛ. Di ben kä Europe, di na bi jiɔ bi Kuoth kɛ Europe ku i̱ ben kɛ yiër, cɛ ku cop kä Europe kɛ la yɛ thuɔɔk di bi Kuoth ku lɛr. Kuoth dee i̱ ben yɛn tɔɔ yɛ ci lɛr kɛ Europe. My brother and sister, dämaar kä nyimaar, ŋäthɛ ɣöö Kuoth cɛ ji̱ dee ma luäk kɛ ɣöö bɛ ji̱ mi̱eth luäk ni ji̱ kɛ yiëëdu kɛ ɣöö ga̱a̱ŋ yiëëdu, ga̱a̱ŋ tëkdu jiɛ luäk ji̱ kärɔa kä bi puɔ̱nydu bɛ puɔl. La thiec ni Baibol, ni Baibol cɛ jiök la thiec ni puɔl puɔ̱ny kɛnɛ ŋäc ŋɔaani. Ni Baibol cɛ jiök thiec ni puɔl puɔ̱ny kɛnɛ ŋäc ŋɔaani. Kɛ la thiec ni kɛ Kuoth bɛ ka̱m ji̱. Kɛ la ŋun ni tɔ̱tɔ̱. Ŋun ni puɔl puɔ̱ny kɛnɛ ŋäc ŋɔaani. Dubai nɔnɛ does it. Kä tɛ pa̱ny ca nɔŋ tuɔk, ca nɔŋ cɛ la green mi ji̱ kɛ wi̱c jɛ la̱t. Dubai nɔnɛ does it mëëdan. Does it in Bor. Na kɛ seven in ɛ gɔaa ni Sudan kä jɛ. Can you believe Sudan na nɛɛni? La wa ji̱ Dubai ŋi̱i̱c kɛn nɛnɛ, ŋi̱i̱c kɛn kɛ ti ciara kä Dubai kä kɛ bol yɛn, Dubai thilɛ bol yɛn. La wa na ŋi̱i̱c kɛn kɛn ji̱ Sudan. Nɛy ti kɔn nɛn car kɔn te kä Dubai, te kä Saudi Arab, kɛn diaal kɛ Sudan. Komi dan kɔn cop ni jɛn Sudan. Lakin mi cop kui̱ ŋɔa. Ba use. Jɛn te kɔn kɔn nuɔrä. Mi cop kä li̱i̱p ni wä Kuoth ɛ bɛ ben, ɛ bɛ i̱ bɛ luä, mɛn ni rɔɔdu. Kuoth cɛ ka̱m pual puɔ̱ny, dɔ̱ tɔ̱ kiɛn bi kä la̱t. Kuoth dee kɔn nɔŋ Mɛrkɛ mɛ, dee kɔn naŋ Australia, dee kɔn naŋ gua̱th in diaal, dee kɔn nɔŋ kä world, dee ŋur banɛ jɛ bɛ nyɔk bi lem, mi Kuoth nyɔk kɔk käm South Sudan, South Sudan kuɛ ŋäth canɛ jɛ käm raar ɛ kɔn. Ŋäth ɛ yanɛ käm raar South Sudan ɛ kɔn. Ŋu nyan a liep kä jɛ Kuoth bɛ nyɔk lär kä kɔn. Ɛŋu jan nyɛ lär kɔn? Ɛŋu banɛ wä nyɔk liɛp kä jɛ, banɛ wä nyɔk go̱r kä jɛ, ɛ Kuoth ɛ bɛ wä nyɔk lär kä nɛ kä kɔn ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö cɛ kɔn ka̱m buɔ̱m kä cɛ kɔn nɔ raar. Ŋu nyan ɛ go̱r? Do̱r yɛn banɛ lɛ lap kɔn. Do̱r yɛn banɛ lap kɔn. Lo̱n ɣöö ci ŋu mi gɔaa lar, lo̱n ci nyɔk ŋu mi gɔaa lar, wi̱i̱ thor piny. Lo̱n ɣöö, ɛŋu ci nyuur kɔn banɛ car kɔ, banɛ wä ban dhɔran, banɛ ka̱m raadi. Banɛ dhɔran, banɛ ruacdi kɔn nuɔrä. Banɛ lɔɔk kɔn, banɛ gaat kɔn, jɛ tɔ̱ kɔn ta̱a̱ kɛ lɔɔk mɛrɛ kɛ gɔ̱a̱r piny bɛ. Ɛ community puɔ̱nydɛ bɛ jiɛn bɛ wä nyuur bɛ gaat kɔn i̱ gɔ̱a̱r bɛ kɛ cɔl bɛ wä jɛ bia gɔ̱a̱r tia̱a̱ wä ni piny. Gɔ̱a̱rɛ kä piny la buk. Kɔn mëëdan la kuën naath ɛnɛ, la lɛ naath ɛnɛ, la lɛ wä naath ɛnɛ. Ba kuɛn ruac kɛ duɔ̱p kuën. Ba duɔ̱p ko̱r kuën la wä na nuɔ̱ɔ̱r la wɛ ko̱r di mëëdan mëë bi wɛ ko̱r. La ci wä ci wä di. Ba gɔ̱a̱r piny ɛ gaat ti kɔn gɔ̱a̱r kɛ dee. Ba nuɔ̱ɔ̱r mëëdan la guiy ɛ päth la tha̱a̱ny puɔ̱nydɛ la guiy ɛ pay puɔ̱nydɛ bɛ guiy ɛnɛ ciɛɛr ba guiy nuɔ̱ɔ̱r mëëdan. Ciɛɛr tekɛ ciötkiɛn kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä. Ba tha̱a̱ny ba gɔ̱a̱r kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä. Ciɛɛr ɛ kɔn wal kä mëëdan tɛ ciɛɛr mi la duɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ŋu kɛ ŋu ba kɛ la̱r gaat. Ba kɛ gɔ̱a̱r piny. Ba wee mëëdan la te na mëëdan. Mi ɣɔɔ tekɛ, mi gar kɔ la pi̱th. Ni a laŋä jɛ pi̱th di, ni a laŋä jɛ nuɔ̱ɔ̱r bɛ dam di. Ala bukɛ ji̱ wädhɛr. Ni a la ŋa̱c kɛ jɛ bɛ dɛ̈ɛ̈p di nɛy tëë wal kä nuɔ̱ɔ̱r tëë wal la guɛc kɛ jɛ pua̱a̱r mɛ cɛ tëë nɛ mɛ cɛ tëë nɛ mɛ cɛ tëë ba ŋa̱c ci nhial ɛ thäk kɛ dɛ̈ɛ̈p. Ley la diɛl da̱a̱k kɛ di ba gɔ̱r rɛc nɛy kɔn tɔ̱ ji̱ ley la diɛl na kɛ di. Ley kɛ ɣöö nɛnɛ cikɛ bi tekɛ na ca na bi lät kä ti ji̱ ley ni ji̱ ti kɔn ba kɛ lät kɛ ley ti ŋɔɔ ba kɛ cieŋ di. Ɛn yaŋ ba cieŋ di ɣöö bɛ kulɛ dap kä bɛ te ɣɔk ti nyin ŋuan ku bi lät ɣän ɣɔk ti nyin ŋuan la lɛl kɛ di ɣɔk ba kul di bal. Nɔnɔ thor wa yuani yɛ ba kɛ lɛl di ɣɔk ba kul di bal ma det ɣöö bi kul te det ti gɔɔ bi te det ti ŋuan ba kɛ di bal. Ala di bi la di jɛ kɛ Western world kɔn gaar ti canɛ ben kɛ Western world. Can dee bi la̱t ni ɣöö nɛnɛ ɛ gak ni kɔn kueek ni kɔn go̱o̱r ɛ kuäär go̱o̱r mɛnɛ. Ɛ luaak Kuɔth ɛmɛ canɛ rɔ bi kui̱ŋ thi̱n ɛn jɛn ni number one, cɛ jɛn number one kä kɔn. Number one bur luäŋ di. Jɛn thi̱n Kuoth canɛ kui̱ thi̱n ram kui̱ Kuoth kɔn diaal. Ca rɔ bi yɔr kɔn diaal wä wiee ni kɔn rɔ ilu kui̱ ni wiee ni kɔn kä ciöcni. Cä bi ni ca lɛ ji̱ na nhɔk jɛ wä bia pal cɛ jiɛk. Lakin ɛŋɛ ni kɔn cu rɔɔdu päl. Cu rɔɔdu päl ɛ wun ɛ bi car kɛ wä ji̱n di̱i̱t wä läth. Cu rɔ päl mara wa̱a̱dɛ bi wä ŋa̱dɛ bakɛ la̱t Kuoth nɔ ji̱n di̱i̱t wä läth. Lätni duɔ̱ɔ̱r mi wä kɛɛl kɛ nyin Kuɔth. Lätni duɔ̱ɔ̱r mi wä kɛɛl kɛ cä kɛ nyin Kuɔth. Tɛɛr ko̱r mi cuɔ̱ɔ̱ŋ mi tɛɛr jɛ ŋi̱i̱c jɛ ko̱r mi tɛɛr jɛ ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ thi̱n. Lar mi cuɔ̱ɔ̱ŋ mi ŋi̱i̱c ci nɛnɛ a jɛn duɔ̱p ca lar nɛ jɛ a cä na ci na ca. Cä jiön ni ji̱ päl luaak Kuɔth bɛ ral Kuɔth ni ɔ jiön ni ji̱ ji̱n luäŋ rɔɔdu. Luaŋ na rɔ kɔn ji̱ nyuɔnɛ. Nyuɔnɛ kɔn ji̱. Jɛn in go̱o̱rä kä ji̱ nɔ gar maar kä nyi maar. Te ram kɛ carɛ. Cu guic ni ɔ den tɔaŋ mi cɛ gɔaa kä broadcast ruacɛ. A dɔŋ ba ma ni ŋän dee gɔaa kä broadcast no kä ca guic ni wä ŋän ram mi cɛ la githith a ba gakɛ jɛ cɛ la gith ka la githith no kä ca guic ni wä githith ni jiɛk kɛ no kä ca guic ni wä nɛnɛ ɣä. Ɛn nɛ ti kɔn politician ni jiɛk kɛ wä kɛn cikɛ wä ca kac ca kui̱ nhiam kɛn politics ca kui̱ nhiam kɛn jiɛk kɛ no. Tɔɔkɛ duk guanan ba kac ni kac kɛn bä gɔaa kɛ kɛ. Kä cä la ni wä ram mɔ dee inɛ nɛ jiɛk di dee nɔ. Cä jiön ji̱ ni ŋuan ba tɛr kur ni go̱r ŋi̱th ba. Ŋuan ya go̱r ba tɛr ŋi̱th. Kä ba tɛr kur. Ko̱r mi cia kä mi dhɔr wi̱biɛ la̱t la lät jɛ ni cieŋ mi tia cieŋ kɛɛl tia kɛ wuɔr nɛ rɛ cieŋ. La ŋäc jɛ ti kɛ wuɔr nɛ rɛ cieŋ nɛ cieŋ yi kuɛn a gat dämaar. Ɛ jɛ lar ji̱ gɔaa gat dämaar. Liŋɛ gɔaa nɛ jɛ lar ji̱ mɛ kä nyɛ dämaar liŋɛ gɔaa nɛ cieŋ ci kuɛn ji̱n wut ci tekɛ wuɔr cieŋ. Kä nɛ nyal nɛ cieŋ ɛ kuɛn ci tekɛ wuɔr cieŋ. Mi ciɛ ŋäc ci rialikä gɔaa bi dey ma in a kuäär bi rialikä gɔaa wun ni wuɔr a bä bi rialikä di ba ciɛ nu ba dä. Ti kɛ wuɔr ni cieŋ ci kuɛn ji̱. Tɛkɛ ram mi lo̱c ciek wu mi lo̱c wä di te ciek bɛ ciek wu la wä cum ŋu mɛ thil luɔr ŋu mi yɛr luɔ̱ŋ ɛ wuɔr. You need to stand up for that thing and wä bi nyuɔ̱th na wä you a man, you can handle your family. Tëë ciek mi bi jiɔ nyamaar wur mɔ wur mɛ cam jiɛc cɛ wur mi nɔɔna. Go̱rɛ wä ji̱n bi car kɛ wur mɛ mɛ cam jiɛc bɛ rialikä di kɛ wä cam jiɛc du. Cɛ i̱ kuɛn cɛ cam jiɛc du wur mɔ bi rialikä di. Ciɛ mɛ ciek mɛ nyɔp ɛ nyɔp bi rialikä di ciɛ mɛ bɛ kulɛ gɔaa cɛ bi la nyɔp ca bi kueth. Ɛ wuɔr tanɛ kɛ wuɔr mɛnɛ mɛ tanɛ kɛ family na bi la ɛn bä kuɛn bä tɛkɛ family ɛ wuɔr. Tɛ ti lɛ ri thin ɛn family nɛ mɛ tɛ wuɔr mɛ kar nɛn ŋuan ɛ wuɔr tɛ kɔn kɛ jaŋ tɛ wuɔr mɛ jiɛ mɛ kar nɛn. Wuɔr mɛ nɔŋ kɛ ji̱n wi̱i̱ mɛ katɛ kä cɛ wuɔr mɛ wi̱i̱ ca go̱raar. Ko̱r ciɛ wi̱i̱ ca go̱raar mi la but an ciaŋ nɛ ŋɛn bä ko̱r go̱r tɛ ti ko̱r dee rɛ duet ti ko̱r mi go̱r yɛ raar lɛm ni ɣöö go̱r da go̱r wi̱i̱ da ti naath. That a la kap i̱ problem ni biɛ kap ni ri ɣöö kiɛn kä tɛkɛ ji̱ in problem. Ciɛ rial lä kä ca i̱ dhal a ko̱r cäŋ bi wi̱i̱ nyiey na raar wi̱i̱ na wä dɛp ciɛ ni kiɛn ŋa wä la yɛ lɛl ɛmɛnɛ no ji̱n da̱a̱lɛ dee ji̱. Ji̱n nyaŋ ŋu ya i̱ dhal a cieŋ ya i̱ dhal a wuɔr cäŋ bi na wä moc raar wä la i̱ wun ɛ jiäkɛ. Ba i̱ dhal a wuɔr cäŋ bi na moc raar wä män ɛ jiäkɛ kä da̱a̱lɛ dee ji̱ wuɔr ɛŋu ciɛ fix it ɔ. Ɛŋu ciɛ fix it ɔ. Mi da wur mi thiec i̱ män jɔk män ŋuan ca i̱ käm kuäär dhɔran kɔn nuɔrä. Ɛ ɣöö mi cikɛ luɔ̱ŋ kɛ handle i̱ män ɛ ci cieŋ ciɛ luɔ̱ŋ kɛ handle. Ɛ thiec i̱ ciek ca i̱ käm män America mi thiec i̱ ciek ca i̱ dee käm kuäär. Kuäär ŋa̱c ɛ giɛŋ wuɔr ɛn puɔ̱nydɛ macakil mi cikɛ luɔ̱ŋ kɛ ma yel i̱ cieŋ ci dee luɔ̱ŋ bi macakil na bi yel. Mä nyan kɛ ji̱ macakil ni kun ni cäŋ ji̱n ciɛmɛ nyan kɛ ji̱ ciaŋ wuni ni cäŋ. A ci ciaŋ wuni ciɛ lɔŋ di wuni ani kulɛ ruac thɔŋ mi raar. Mä nyan kɛ ji̱ a ciek ni cäŋ ni wani bi mä nani kulɛ ruac raar. Ko wuɔ tuk jɛ ni cäŋ a wä bi la raar ni bi tekɛ wuɔ tuk jɛ ni rɛy duelu ciɛ wä tuk raar. La ka ira ka ŋin bä kuɛn wala bä kulɛ gɔaa ka yɛ my friend, let me tell you. Mi wä kuɛn ci kui̱ kä war kɛ ni kɛn. Welcome to the war. Mi wä kuɛn ci ciek ni ku de wä bä tekɛ peace. You in a war, you study. Ŋäcni jɛ go̱r bɔr bi ta war wä mi wä tekɛ war, but ciɛ war mi guanɛ nä. Ɛ war mi gɔaa mi bi ŋa̱c yɛn wä nɛ you need to have to solve the problem. Bi rɔ ŋi̱i̱c kɛ how to solve the problem. Mëë ci rɔ ŋi̱i̱c kɛ how to solve the problem, my friend, you will be in trouble. You will be in problem. Ku ɛ two way, you have to solve it or you will be in. Mëë ci te rɛydɛ kä bi rɔ ka̱m raar thi̱n. Wuɔr nan tuuc ɛn cäŋ ciɛ wä tok raar. Tha̱t a ca ŋäcnɛ wä nɛ ɛŋɛn mɛ ca kuɛn ɛ pɛy ŋɛn nyaŋ wi̱n dee wä gɔaa. Ɛ wurɛ kuɛn yɛ mɛ ŋäc ti kɔn tekɛ jɛ ti kɔn bä ŋäc ciaŋ bä ciɛŋ ni ji̱ ŋäc pɛy pɛy ciɛ manä. Ŋäc ti kɔn in ti wi̱i̱dɛ go̱rɛ bɛ la̱r ŋäc kɛ ji̱n nyaŋ ŋu. Ji̱n ŋäc kɛ ti kɔn te wi̱i̱dɛ go̱rɛ bɛ la̱r ŋäc kɛ kui̱ kɛ. Ji̱n nyaŋ ŋu ciɛ mɛ nyam mɛ no̱ŋ mɛ ŋäc ti kɔn te wi̱i̱dɛ kɔn bɛ kɛ jɛ ti bɛ kɛ jɛ wä bɛ wä go̱rɛ bɛ pɛl mɛn ŋäc kɛ. Ŋi̱i̱c kɛ ma ca kɛn ti kɔn tëëkɛ jɛ ŋi̱i̱c kɛ. Ɛn ɛn ɣöö yɛ nyan nath ɛ biɛ wä kuɛn ŋi̱i̱c ti ɣöö yɛ wi̱cɛ ŋi̱i̱c kɛ dream nɛ kɛ ŋi̱i̱c kɛ. Ti go̱rɛ bɛ ben pɛl mɛn ŋi̱i̱c kɛ. Kä ji̱n dream ni ku ti go̱r bi pɛl mɛn ti ben pɛl mɛn nyamɛ ŋi̱i̱c kɛ. Go̱rɛ ɣöö mi ya wä cäŋ biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ. Bi bi rɔ rial kä gɔaa mac ruac mi gɔaa mi yɛ ciɛ bɛ lee bi rɔ moc mi la yieny jäli ji̱n jäli kɛ arbiɛ na arbiɛ bi tam ma thapi. La ba firefighter la fire department tɛkɛ ji̱. Mi go̱o̱rɛ bi cieen ugɔaa te ni kɛ fire department cäŋ. Te ni kɛ duel wal cäŋ. Te ni kɛ mac cäŋ la bo te ni kɛ bolis cäŋ. Mi yɛn naam tɛ ganun ba kuën ji̱ bikɛ liŋ agɔaa. Te ni kɛ ganun cäŋ, te ni kɛ bolis cäŋ, te ni kɛ dee ko̱r cäŋ. Ɛ cieŋ ɛ ti thi̱nɛ. Te ni kɛ finance cieŋ ɛ ti thi̱nɛ. Te ni kɛ ko̱r yio̱o̱ni cäŋ. Ɛ cieŋ ciɛ käp lɔɔr mɛ la lɔɔr la ɛŋɛn bä tɛ cieŋ bä tɛ cieŋ gaatkä. Cieŋ ɛ guak ko̱r ɛ jɛn. Ko̱mi wi̱i̱ finance mi wä la dee kui̱c. Bi cieŋ nu da̱k. Bi yɛn rɔ South Sudan. Bi la päk ni dollar kɛ den kɛ dollar kɛ dollar ci cieŋ nu da̱k. Bi yɛn rɔ South Sudan finance bɛ bɛy. Mi wi̱i̱ thil finance mi calculate gɔaa. Mi wi̱i̱ but nɛ nɛ thi̱c ji̱ ma thaap ram mi la yieny mac ji̱ na la mac na la pɛt cieŋ mi ciɛ luäŋ kɛ bi yɛ yieny ti rek. Ko̱ cieŋ kɛ la bɛ pɛt bɛ dɔp in ciek. Jälɛ kɛ kibrit bɛ dɔp in cieŋ kɛ liw in ciek. Mi lakin jälɛ kɛ mac la yieny mi yɛ dɔp a nyaŋ wun ɛ cɛ dap jälɛ yieny. Cɛ ŋɛny wala ŋän ŋu ti kuot dɔp in mac ŋu wala ŋän cia mi jiɛ biɛ bi rɔ pal piny na ma bɛ ciek kɛ riɛ liŋ. Ɛ ŋu ti dɛ bɛ ciek kɛ riɛ liŋ biɛ buny. Kä ci buny ni ɛ kɛ wä nɛ nɛ. Ci buny ni kɛ wä ji̱n kui̱ ŋɔa. Kä ci buny ni kɛ dhal ji̱ ko̱r. Buny ni kɛ wä nɛn mac yieny ni mac. Ti kɛ ma thapi yieny ni mac. Ɛn a buny ni ma yieny ni mac. Yieny ni mac. Kä ti kɛ bolis cäŋ mɛ ya ŋɔa lɛl bi ganuni bi yɛn bi na moc ganuni bi yɛn in cieŋ kɛ ganuni. Ɛ lɛl nɛ cieŋ bi jiɔ ganuni ŋän ŋu nɛn nɛ mi wee wanɛ bɛ guay kɛ ji̱ ganun mi gɔaa mi ca tuɔl raan mi guanɛ yɛn. Ɛ ganun cieŋ bi moc ganun bi la bolis cäŋ ji̱n bolis cäŋ bä bi moc ganun in cieŋ. Tɛkɛ bolis tɛkɛ ganun in cieŋ. Wä na raar kɛ thaam ɛnɛ bä na rɛy kɛ thaam ɛnɛ cäŋ kac na rɛy in cieŋ mɔŋ mɛnɛ cɛ go̱r nɛ cɛ go̱r bi moc ganun in cieŋ. Go̱rɛ ganun in cieŋ. Go̱rɛ bolis bi la bolis in cäŋ kä la bi jiec kä la bi kuɔr yonä kä la ŋɔaa diaal go̱rɛ bi ŋa̱c la diɛn bi ŋa̱c ko̱ mi wee wä ben gua̱a̱ bolis ni bi kä yan in ji̱ cieŋ. Manɛ ŋa̱t bi jɛ yɛ moc kɛ time out na yan in cäŋ bi la bolis in cäŋ ɔ. Mɛ tɛm mi go̱r bolis ba jiec ji̱n bolis cäŋ. Ci gat rɔ ca bi lɔ yɛn kɛ bolis kumɛ bikɛ yɛn gat ku cieŋ lap ji̱n. Ɛn ciek cɛ bi lɔ cɔl ku bɛ cɔl ji̱ ku ciek cɛ bi lɔ cɔl na wari bɛ luäk ni ca te bɛ cɔl ji̱ kuan dit ti nak ɛmɛ kɛ lɛ cieŋ bɛ rial jɛ kɛ ku ji̱n bolis ɛn cieŋ. Ca bi ca bɛ luäk 991. A ji̱n bolis ɛn cieŋ. Ku cieŋ mi a ciöl kumɛ jiɛ lap ni bolis ɛn cieŋ. Lap ni bolis ɛn cieŋ. Kɛ la cɔl a ri ji̱ ciek gua̱n ŋu wee yɔ ey dhɔl ya mɛnɛ cäp bikɛ bɛ yɛn ji̱n ŋu duel mi ji̱n ŋu lɛl mɛnɛ ŋu time out ŋu cä nyiw dial a kam yiɛ gɔaa ŋu ji̱ ci mɛ yɛ lɛl ganun mi kɛl. Bi dhɔl bikɛ dual bi nyɛrɛ bikɛ dual. Thaa mɛnɛ gat yi te jɔr nyɛrɛ bikɛ dual bi gat dual. Ti ganun. Ɛ wee bɛ lap ko̱r käri yɔ̱ɔ̱t bi raan yɔ̱ɔ̱t däär wecdɛ kɛ bi raan yɔ̱ɔ̱t däär juatdɛ cuth a yɔ̱ɔ̱t ba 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 barabar. Cɛ ŋa̱c te wä ko̱r ɛ rɔ ji̱n jiec. Te ko̱r te tekä. Ni nyal mi yiɛ kuɛn dhɔran mi rɛn ganundan la mɔ ji̱ kɛ waadɛ gua̱n ba yɛ jiök gatdä käni waadɛ mi. Cɛ wi̱c duec ni jɛ cɛ wi̱c cieŋ ni jɛ jiäk. Mëëdan kä maarä mëëdan kä kɔk kä pan gak mëë la nian ku la wac cäŋ nuɔrä. Gua̱l la dɛkɛ wath thok luaak mä käc raar in ciɛk bi waat ɛ gɔ̱rnɛ mäth ɛnɛ nɛ yɛ dɛkɛ waat. Maarä la li̱eec ɛn ba waat ba nɛn waat cɛ kui̱n thok duëël nɛ la käc ciek raar nɛ ba gɔ̱r ɛ waat. Kɛ waat kɛl thok luaak kä nyɛ raar nɛ ciɛ kuɔn naŋ rɛc ba gɔ̱ɔ̱n ɛ waat ŋäc yɛ tɛ ko̱r. Te ko̱r tɛ thi̱n maar ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ko̱r tɛ thi̱n. Mɛ wɛ duɔr wä cäp wɛ wä dui̱r. Te rɛy dɛ yɔt. Liek na yɔɔk bi ji̱k ɛ wëë. Ɛ wä di ɛ wä te ko̱r thi̱n cäŋ. Kä bi rɔ jakä finance kɛ wä nɛ mi ciɛ gui̱n ɛ wɛ nɛ bi rɔ go̱t wä tɔ̱kiɛn bi rial kä thi̱n ti bi kɛ rial thi̱n bi lat bi wi̱c bi yɛ cɛ kälu. Kuoth kärɛ ji̱ jiɔn ɛ nyin ku diaal lɛ nikɛ ɛ bi pal ɛ ji̱n ɛ lo̱ ji̱th ɛ bä kä bi rial kä ŋɔa diaal ji̱th ɛ bä na bɛ yɛn cäŋ ji̱th ɛ bä na naŋ guäth mɛnɛ bi na ro̱o̱n nhial ŋot gua̱a̱dɛ. Ta̱n nɛ piny wuɔ̱r nɛ piny nɛ mɛ te nyin piny ŋuan di ta̱n nɛ thi̱n ŋot ɛ ŋuan bi ji̱n bi wä lɔ̱ŋ thi̱n ɛ bi na wä lɔ̱ŋ kɛ cäŋ ro̱o̱n nhial ŋot ɛ. Mi li̱i̱ bi ni jɛ cäŋ ro̱o̱n nhial jɛ nyin wä muɔ̱n go̱r kɛ ji̱ wän bi cuc gar maar te nyin wä muɔ̱n liɛp kɛ ji̱ wän nyin wä muɔ̱n go̱r kɛ wäl wäl ɛ kɛn. Go̱r bi la bolis bi la jiec bi la sijun bi la ran amni guiy ŋuan nɛ mäth ji̱ ran security guiy jɛ cieŋ nɛ mäth ti jiɛthin kɛ ti kɛ ti ci jiɛthin. Bi wä kɛ nɛnɛ ŋu yɛ rɔ lɛk wä mɛ nɛ mɛ ɛ baba ŋäm na bi jɛ nɛ loc nɛ guäth dee nɛnɛ. Nyaŋ wun nɛ mɛ jiɛ nɛ mɛ ŋu ɛ gua̱n di̱t mi an cɛ lɛ nɛ kuaŋ du ji̱ ran security cäŋ guiy jɛ cieŋ. Cieŋ go̱rɛ security go̱rɛ gua̱n ko̱o̱r go̱rɛ raan duel wal kɛ wä cieŋ mi ci gat te juey te wäl mi tɔt mi ŋap mi dan gua̱n ɛ kɔn te wal ɛn cieŋ tɛkɛ kuɛ gua̱n duel wal. Tɛ wal la lɛr te wal cieŋ wä nɛ wal ba yɛ ŋuɛ tap mɛ kɛ ŋuɛ wäl mɛ nɛ kɛ ba wi̱i̱ a te jɛ wäl ba ti wäl ba tɛkɛ ti yɛ lɛl ɛn kɔn ti yɛ tɔw ti yɛ tɔw bɛ nyin kɛ wä nuɛŋ ba bä tɛ ba tɛ ba liaŋ ni ji̱. Bɛ wä malaria nan mi dan tɛkɛ wal tɛkɛ duel wal ɛn cieŋ cakɛ wä go̱r ar ba duel wä go̱r ci ran go̱r a liaŋ nɔ tɛkɛ duel wal ɛn cieŋ. Gua̱n di̱t a tɛk nyin la lɛtɛ. Amäni nyin kɛ ti kɔm mäni nyin la ruac kɛ wäär tekɛ thi̱n. Gua̱n di̱t duel wal tɛk cäŋ. Duel jakä raan duel wal nɛn cäŋ. Ɛ mi kulɛ nyan bi wä kap duel wal ni di̱t. Gua̱n na kulɛ ti thi̱n ni ŋuan diaal. Nɛn cäŋ ti kɛ ciɛl takɛ ciɛl mi duel wal mi bi thɔr yi cäŋ kɛ ta ciɛl mi tekɛ wal te wal thony thony thi̱n te wal ŋukɛ thi̱n. Kuɛn kɛ thi̱n lɔɔr ca kun thi̱n kɛ ɣöö ŋa̱c yɛ mɔ yɛ tɛm mi gat te thony thony bɛ mɔ tɔ thi̱n bi kup a bi ma run bɛ jal bi wärä jɛn. Kɛ ɣöö ŋa̱c yɛ ci bi lo wur ŋän ci gat te jiɛ wa yɛ go̱r wäl kä ŋa̱c jɛ nɛnɛ diɛ cɛ tɔ̱ wun ɛmɛnɛ. Cieŋ go̱o̱rä bi la raan duel wal thi̱n. Bi la bolis thi̱n. Bi la raan security. Bi la dee gua̱n ko̱o̱r. Bi la raan finance. Ti diaal go̱o̱ri kä. Cieŋ ciɛ kä bi la raan luaak kɔn pal i̱ bikɛ jian a pal. Ba ku ŋa̱c kuoth, ba ku ŋa̱c kɛn kuoth jaa thi̱n. Bikɛ jiö lakin kuoth cɛ ben piny bɛ i̱ bi lɛr kä bi nyin ku la lap ji̱n. Gar kä la jiök kɛ cuɔr bun ni tiɛ kuoth bi nyin ku bi la jiɛn ku la lap yɛn. Bar kuoth bia liep kɛ muc kɔ pual puany. Jiɛn in go̱o̱r kuoth kärɔa pual puany jiɛn in go̱o̱r kuoth. Kɛn ŋäc ŋɔanɛ kɛn go̱o̱r kuoth. Duɔth tɔ kiɛn bikɛ rial kɛ lap ji̱n. Lar yɛ gat kä. Jiɛn dee bɛ lar yiëë ŋuan. Kɛ kui̱ rol bunyna ci na kuany ca lɛl. Ci na kuany ca lɛl rol bunyna ca kuany ca lɛl. Ci dundiɛn cɛ thuɔ̱k thiaŋ. Banɛ gui̱n lar in bi lät kɛ kɛ. Ci nɛ kɔn ca kuany diɛn ca lɛl. Banɛ gui̱n lar in bi lät kɛ kɛ. So jɛn dee lar yiëŋ wɛ̈n mɔ rol bunyni ci na kuany kä South Sudan, na kui̱rä thi̱n. But Babylon ni yiëë wun nɛ Kuoth cɛ kɔn luäk. Kuoth Nhial cɛ kɔn luäk kɔn nuɔrä Kuoth cɛ kɔn nuɔrä a kui̱ nɛ ni yuɔth kuɔth ni yuɔth dee lat kɔn. Kual lɛ yuth ni jɛ kɛ duɔ̱m mi jiɛɛk. Kuɔn ni kuɛn cäŋ kuɛn mi ciɛ cam kɛ duɔ̱m mi jiɛɛk. Cɛ dee wä ji̱ du gɔaa dee ji̱ ju ŋa̱r ŋa̱r. Kɔn kuec nɛn yuɔth kä ɣöö nɛnɛ banɛ buɔ̱mdan mɛ banɛ jɛ yuth di. Nɛ jaŋ cɛ kɔn dee mɛ luɔ̱ŋ kɛ juɔy kä nɛ bar cɛ kɔn luɔ̱ŋ kɛ juɔy kuec nɛn wä banɛ power ram banɛ yuth di kuec nɛn jɛ. Kɛ ji̱n mi kui̱ yɛ wä bi yɛ yuth ni kärɔa ni cieŋ dun power. Ciɛ dee wä ca dee ca. Ram wi̱c muɔ̱n mɛ yak na rɔ̱diɛn. Kuoth ɛ jɛn Kuoth ɛ kɛl mi dan tɛɛ kɔn muc ca tɛɛ kɔn jɛ wunä. Tɛɛ kɛ kɛw. Kɛnɛ kuac. Kɛw juɔc kɛ jɛ kuac. Jɛ Kuoth nɛnɛ Kuoth luäŋä kä kuac jɛ mɛ ŋä ya cam kuac. Ŋän ta gaat ti piɛth. Ŋän ca cam jɛm kuac jɛ mɛ. Cä gaat ba pil lap rɛt Kuoth guɔ̱di̱n luäŋä. Wurɛ. Lenyɛ rɔɔdɛ. Kuac bä. A jɛn Kuoth guɔ̱di̱ndä. Ɛn ɛn mɔ ya kulɛ kä bä kul te buɔ̱m. Jɛ cam mɛ guɔ̱di̱nä. Cuɛ kuän ɛmɛ ŋä yɛ leny guɔ̱di̱nä Kuoth guɔ̱di̱nä kuän ɛmɛ ŋä yɛ leny. Kuän ɛmɛ ŋä yɛ leny guɔ̱di̱nä ŋä yɛ leny piny kuän ɛmɛ. Wee ŋä leny bä li̱w kɛ buɔth. Kuän ɛmɛ mi wee ŋä leny bä li̱w kɛ buɔth guɔ̱di̱nä. Ɛ jɛn ɛnɔ. Ɛ garɛ mi ɛ kɛw Kuoth guɔ̱di̱ wee ŋä cam. Ɛ ŋä yɛ cam guɔ̱di̱nä kɛ ji̱n Kuoth ca ŋä kɛ bä tëë kɛ bä gaat kä mi̱eth. Cɛ ji̱ wä lɛ ŋam dee lua̱r rɛydiɛn. A Kuoth. Kɛn diaal thil ram mi dee luäk Kuoth ɛn Kuoth cɛ ram a moc kɛ speed ɛ kä kɛ. Cɛ ɛn gat ram cɛ moc kɛ ciök ti pual pual ti bɛ ɛn gat ram leny. Cɛ gat ram cɛ moc kɛ riöp ti gɔm mi wee wä käp bɛ käp kɛl nɛ bɛ yɔr piny kä kɛl. So ɛn raan cɛ moc kɛ buɔ̱mdɛ kä kɛ. Mi bi survive kɛ jɛ. Ci gat ram dee kun ŋän ɛ rɔ pal ɛ ŋä käp ɛ ŋuɔ̱n ɛ walɛ ba lony ɛ Kuoth. No. Thilɛ kɛw mi dee mɛr wee ŋän ɛ bɛ lip ɛ kuac puɔ̱nydɛ. Ɛ wee ŋä käp ni walɛ ba lony ɛ Kuoth. Ca dee mɛ lony ɛ Kuoth. Ɛn kɛ mi wä rɛ pal ɔ kam kɛ jɛ kuac ca dɛ mɛ luɔk Kuoth. Let me tell you honestly. Bɛ cam mɛ bɛ giɛn piny. Kä ci Kuoth ɛ dɛ mɛ luɔk. Kɛ ɣöö ci Kuoth cɛ moc kɛ cɛ ram mɛ moc kɛ buɔ̱mdɛ kɛ speed dɛ. Ci dee bi rual nɛnɛ Kuoth wä la̱a̱c lo̱k wä dhɔth pɛn Kuoth wi̱i̱ ɛ luɔk Kuoth cɛ luɔk Kuoth cɛ nuɔ̱ America mɛ. Kuoth cɛ naŋ Canada, Kuoth cɛ naŋ Australia, Kuoth cɛ luɔk tiak kɛ lär, Kuoth cɛ luɔk tiak gat ti thuɔ̱k kɛ lɔ yɛrä, Kuoth cɛ luɔk tiak gat ti thuɔ̱k duel gɔr every year kuɛ cuini kuɛ graduate. Bi dhal wä bia warɛga gɔr bia gɔr UN kɔn nɛnɛ cäŋ kɛ nɛ kɔn ti kɔn ti piny cäŋ kɛ jiäk kä South Sudan. Bi dhal wä bi wä kɛ senator wu. Wä bi wä kɛ senator wu kä US wä kä yur tak piny duali kɛ senator wu yur tak piny kä America mɛ kɛn Australia. Ti diaal dhal kɛ ji̱ kɛn bi Kuoth nyɔk kɛ go̱rä Kuoth bɛ luäŋä. Bɛ yɛ luɔk wä ni Kuoth luɔk ŋa̱t yɛn go̱r mɔ more than that. Kuoth cɛ kɔn luɔk ni kɛ tuk kɛ dee kɔn nuɔr yɛ kɔn nuɔr a luɔk ŋa̱t yɛn ŋa̱t yɛ go̱rä. Kä Kuoth ɔ ɛ Kuoth di ni luɔk dee mac ti yär, mac ti yär bia pal 24/7 cɛ bi bär piny piny mac ti yär nhial. Biɛ kɔ yɛn kɛ biɛ go̱r yɛn kɛ duɔm nan cɛ nyur yar mat. Ci a bi mɛ luɔ̱ŋ ɛn ja̱ŋ mɛ bia luɔ̱ŋ kɛn Uganda ba a bia kɔ pär kɛ jɔy kɛ mbar a bia pär kɛ jɔy rol buny nan ci a bi jɛ. Bia nyuur la bi yɛn bia duɔ̱p in bia juuc nɛ jɛ mbar kä bia ruac nɛ jɛ kä bia juuc nɛ ja̱ŋ kä bia ruac nɛ jɛ bia ka̱m raar yɛn. Amanɛ rulä kun ti kɔn in ba liŋ a wi̱c muɔ̱ɔ̱n bikɛ lar yɛn. Cikɛ bi ben kä rɔɔdiɛn. My brother and sister. Cikɛ bi ben kä rɔɔdiɛn. Rulä kun ci rɛ mär ben kä rɔɔdiɛn. Bikɛ lan ni yɛn. Nuɔrɛ wal kä la tɛɛr a ko̱r kä luäŋ rɔɔdɛ. Purɛ ka jɛn te kulaŋ tɔt kulaŋ. Mi ben kä jɛ ko̱r biɛ ji̱, mi ben kä jɛ kɛ mi̱eth biɛ ji̱, mi anything biɛ ji̱ is smart. Kɛ ɣöö ji̱n mi ci rɔɔdun rial kä. Thi ram bi luäk ɛ rɔ bi rɔ luäk kä rɔɔdɛ. Mi go̱o̱r kä rɔɔdɛ mi la lar kɛ Kuoth cɛ ji̱ moc cäŋ ram ɛn duɔ̱ny la tɛ cär wi̱cɛ. Tɛ nɛ ma tɔt mi luäk ɛ na. Kä dee na kän. Cäŋ ɛn cɔr dee na mi ciɛ wian kuɔl a kit kɛ kɔn garä kɔn. Ɛŋa mɛ kɛ kɔn motivate kä guɛ jɛ ni buɔ̱m inan tekɛ Gordon Kɔaŋ. Wi̱i̱ jɛ ni ji̱ ram te ji̱ rɛw lenyɛ ji̱. Buɔ̱m inan tekɛ wur ca lɛ Michael. Michael Pal lenyɛ ji̱. Michael Pal kɛt dee wiaa mɛ bi wä lɔ inam mɛ bɛ na motivate. Tɛkɛ ji̱ ji̱n kä ti kɛ ciɔr ɣɔk America mɛ la ya bi ji̱ dhɛ ben pi̱i̱ŋ wanɛ luaak kuɔth wanɛ Pal kä jɛn Michael cɔt ruac jɛ kɛ ɣöö bi nuɔ̱ɔ̱rä bi tekdi. Michael Pal ruacɛ kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱rä bikɛ tekdi kɛt ni wian ti gɔw. Waya mɛ kär wiak waya kä jɛn cɛ nin. Wuri cɔalɛ Gordon Kɔaŋ kɛt ni wian kä jɛn cɛ nin nuɔ̱ɔ̱rä bikɛ gɔw nuɔ̱ɔ̱rä bikɛ la na kuɛ nuɔ̱ɔ̱rä motivate. Bi thil ji̱ ram mɛ ti kɛ America mɛ dhäl ɣöö bi nuɔ̱ɔ̱rä motivate kɛ duɔ̱ɔ̱r. Thil ji̱ ram ti kɛ cual ti nyin a rɔ wä jäli bɛ ciök wukɛ bum puɔ̱nynu nyɔk Kuoth na go̱rä Kuoth ɛ bɛ luäŋ bɛ nyɔk luäŋ ŋuŋ Kuoth. Min bä lar yɛ ɛ ɣöö kɔn mi go̱o̱n ɔ banɛ gɔw. Car nɛ kɛ ɣöö duundan banɛ jɛ rial kɛ di. Cuɔn raan blame, cuɔn Kuoth ɔ blame, cuɔn anjial ɔ blame, cuɔn Cɛytan blame, ŋuɔ̱n rɔ blame lap kɔn. Kɛ ɣöö kɔn cɛ kɔn nööŋ do̱r mi a nööŋ America mɛ kɛ li̱w mi can mɛ ca kɔn mi can mi ruac ni thuɔ̱k gan marä. Kɔn nuɔ̱ɔ̱rä. Dee lar ca na ca 80% kɔn dan nuɔ̱ɔ̱rä Kuoth. Frɔ koc cɛ riɛk dan nɛn kɛ 83. Cɛ riɛk dan nɛn wä riɛk mɛ bɛ kɔn guɔ̱ɔ̱r ni kɛ 83 ni mɛ ka ja̱ŋ raan ni kɛ buɔ̱m yɛ kam Gäräŋ, Gäräŋ bɛ na raar. Gäräŋ mɛ bä raar yɛ nyin kɛ bä la̱r yol wä jɔw ko bɛ na ruac kɛn ja̱ŋ la jiɛc kɛ bi wä thuɔ̱k gɔ̱a̱r bikɛ luny jɔw ko bɛ na wä cam kɛn. Kɔn banɛ kulɛ jiɛn dhɔran kuanɛ lɛ päl dhɔr kuanɛ päl banɛ kulɛ wee a dhɔr cam. Kä päl nɛ kɛ. Jɛn bɛ bä gɔ̱a̱r a bɛ loc ni jɔw. Ji̱n bi jiɛn dhɔk mi bi bä pek wä ni mɛ kä wiee duuni mi nyanaŋ. Bɛ iluɔ̱ɔ̱r di̱n Kuoth. Car ni wi̱can kä ɣöö ni kɔn ni canɛ gɔ̱a̱r lan ni mi yɛ kɛ duun Riɛk Macar, Riɛk Macar mi ɛ gɔ̱a̱r kä London. Cuɛ jiɛn iluc ni jɔw. Riɛk Macar mi go̱o̱r ni nyuur dee riŋ London pa̱ny dee wä nyuur. Lakin cuɛ car kä ɣöö dhɔra cuɛ luc ni jɔw. Ka dee Riɛk Macar dee bɛl ŋu cam in thɔ dee cam in South Sudan kɛ te cuɔ̱ŋ kɛ wä cɛ luc ni jɔw in kɛ päl. Ji̱ ram mi rual raa wala yaki yani ku cɛŋ a jiɛk wi̱c wä kɔ. Ŋän dee ɛn tɔŋ bi thiek dee ɛn tɔŋ ŋän lɛt ni mobilization. Tɛl mi ŋi̱i̱c ni ji̱ kɛ wä ban wä ŋän bä wä. Ci ŋän ram mi bi tekɛ America mi ni mam ni ŋän liak America mi. Ɛ ŋän ram duŋ cä go̱r bä wä South Sudan cä dee ruac. Dee diet cieen dee cam ni nyin kä dee wä lät dee la jiɛn ŋän dee ma ni pi̱i̱ kä dee ŋu lɛl cä dee ruac. Lakin ti lɔc ji̱ kɛ wä bä wä. Ci Kuoth ɛ ka̱m ŋä bi ruac ni ŋän ji̱n mi cɛ ka̱m ji̱ Kuoth ɛ lä ni jɛ. Kuoth cɛ ka̱m ɛ bɛ la takɔ dhɔr. Kuoth cäŋ cakɔ bi jiök bum rɔɔdu. Ɛmɛ ka̱m ŋɔ Kuoth bi jiök bum rɔɔdu buɔ̱m ni rɔɔdu aŋɔ ni ji̱ ba loc jɔw. Cäŋ thilɛ ŋän bi gat loc jɔw bi gat video ba guiy gatkun ba guiy män ba guiy wunä bɛ te ram loc jɔw. Alatdä mɛ yɛ ka̱m ŋä ciek dee ca jiök ji̱n ber South Sudan wala no cɛ ka̱m ŋän ɛ bɛ lar ji̱. Bi jiök min gɔaa min jiääk. Ji̱n guiy mi ci Kuoth ɛ ka̱m ji̱. Ɛ bi lat bi luɔ̱ɔ̱k na go̱rɛ. Cɛ ti cɛ lat nyierä man nuɔrä cɛ kam buɔm mi gɔaa. Ɛn luɔk ma luak kɛ na piny jɔak ɛn diaal ti män duel gɔt ti gɔt rɛl kɛn diaal ŋuan man nuɔrä thin. 90% kɛ man nuɔrä. Ni kɔ ca lat yɛ lat kɛ Western world kɛ man. Kuɛ kɔn kam nɛ man cuɔ̱ŋ cɛ wä ŋän nɛ man ma liaw kɛ mɛ tɛ mɛ go̱o̱r kɛ kɛ ni kɔ la bɔr kɛ dɔŋ nɛ ŋa mɛ go̱o̱r thilɛ mɛ go̱o̱r kɛ lakin kɛ marä. Lɛr mi a lɛr ram ba ran kam cuɔ̱nɛ 90% ti kɔn luakɛ na piny kɛ man nuɔrä. 90% ti kɔn luakɛ cie manɛ kɔn piny kɛ man nuɔrä. Kä 90% ti luakɛ na piny ni te buɔt ni kɔn a luakɛ kɛ man. Lanɛ thuɔ̱k. Thuɔ̱k lanɛ jɛ bɛ kɔn kän. Thuɔ̱k la rɛ bɛ i̱ kän. Thuɔ̱k la rɛ bɛ i̱ naŋ raar. Män 90% mi ci bur guni ko la lar contribution kä lany na kɛ män. Kɛl kä rɔadɛ. Ɛ ɣöö cɛ lɔ cɛ jiɛk a ca wi̱c jɛn kueŋ lɔ kɔn cɛ jiɛk ma wä jɛ. Lakin ɛ jɛn ɣöö dee ba kun mɔc kɛ time dɛ kɛn ba rɔ mɔc kɛ time ba ŋɔak gɔrä gaatkiɛn. Ba gaatkiɛn jiɔ yɛn gɔrä jɛ ɣöö dhɔra tɛ ni nɛnɛ. Kä tɛ ni nɛnɛ dhɔra kä South Sudan dhɔra tɛ guth mɛnɛ dhɔra. Bakɛ gɔr. Ɛ ni ca mi nan ka luɔ̱ŋ kɛn män ɛ ɣöö ba gaatkiɛn kɛn nyiëëkiɛn ci thok ɛ gɔ̱r. Bakɛ jiɔ nyaatdä gɔ̱r ɛn ɛ ŋän mëë bakɛ ni thordu mi ciɛ gɔ̱r. I̱ thordu mi nyaatdu jiɔ gɔ̱r ɛ mëëdan ŋän mëëdan ɛ mëë jayɛ kä South Sudan nyaatdä cuɔmɛ lɛl cuɔmɛ lɛl mëë ŋän nyaatdä lɛl kɔmɛ lɛl. Di̱t ɛ gɔ̱r buk lap ji̱n kɛ i̱ thoridu. Ba kul bä jiɛ gat nyaatdu ni ji̱n ciɛk. Ni gatdu jiök kɛ nyaatdu gatdä gɔ̱rä mëëdan ŋän mëëdan la mëë tinɛ. Ŋän bakɔ ben Mɛrkɛ mɛ kɔn guurun cumɛ tinɛ. Päl differences na kun te ci bi tek yɛ kä Mɛrkɛ päl kɛ. Latdä ti kɔw ti kɔn ci tekɛ yɛ mëëdan wä kɔ tenɛ kɔn guurun cumɛ tenɛ. Mänä guurun cuɛ mɛ lɛl mänä guur dɔɔndun cuɛ mɛ lɛl. Gɔ̱r history lap ji̱n. Ba kul ŋa̱c gatku. Cu lat ni jɛ kɛ lɛp mëë ben kɛ South Sudan kuɔk ku jɛ ɛn dhɔr yal mɛnɛ kuɔk ba pär wee kɛn. But joni gatdu gɔrɛ gɔrɛ gatdä nɛnɛ gɔrɛ kɛ piny. Gɔrɛ kɛ piny ba bikɛ tay bikɛ mat kɛɛl. Ɛ history da nɛnɛ ba gɔrɛ gatdu kɛ nyaadu ko jɛn jɔwdu. Jɛn kila mith män nɔnɔ. Ɛ män ni kɔn ni ca gat lɔŋ kɛ graduate kɛn. Gat mi a mith kɛn wun nɛ ci raan cɛ history dɛ. Cɛ lɛr gat lat jɛ kɛ lɛp cɛ gat jiɔ gɔr yɛ. Bɛ lo̱ŋ walɛ run bɛ nhɔk biɛ jiɔ gɔr mɛnɛ. Ɛ ŋän nɛn ŋän nyaŋ ŋun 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 ŋun. Dhɔra nɛ ŋun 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 ŋun. Ɛ guadɔŋ nɛ ŋun ŋun ŋun. Ɛ guan gudɔŋ guan muɔr cual jɛ ŋaŋ guan gur cual jɛ ŋaŋ ŋaŋ. Dhɔrɔ cual jɛ mɛnɛ. Mëë dan cɛ wä kɛ ti bäni dhurup di kɔn ci wä di cu kur ɛ juni mëë dan dhurup di wä ŋa̱dä kɛ nyaadä cɛ te dhurup nɛ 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 nɛ. Gal kɛ pɛl a nyuɔrɛ kɛ bä kɛ jiɔ gɔrɛ kɛ. Cäŋ bɛ rɛn ni walɛ warɛga bä la jiɔ ran gɔrɛ. Ko bɛ kul te wi̱i̱dɛ bɛ kul remember. Bɛ jiɔ gɔrɛ ŋä dɛŋ mëë dan cɛ kɔn cuuc mëë dan iwɔ mɛ lɛl iwɔ mɛ lɛl iwɔ mɛ lɛl iwɔ mɛ lɛl. So ci gua̱a̱dä cɛ thia̱k diɔ̱k yɛn final ɛ ɣöö dholi nan ci mi jiɛ cɛ rol buny ni ca ciötdɛ ca jiɛ kä ca ŋa̱c cɛ naath jɛn kä Europe. Dholi nan ci nya gɔaa cɛ post cɛ lɛ bä raak ciöt ran bia pɔlɛ kä ci nya dan nan cɛ post ca jiɛ rɛ pany kä ca ŋa̱c. Bi na tekɛ wunɛ ni how to handle that problem kä guɛyɛ jɛ dhol cɛ mi jiɛ jɛ cɛp. Gat dämaar ci mi jiɛ jɛ cɛp. Gat dämaar ci mi jiɛ jɛ cɛp. Nya nyaŋ mal mi di̱i̱t mal mi gɔaa lɔŋ. Mal mi gɔaa lɔŋ nya nyaŋ. A jɛn ta̱a̱ dee nɔnɔ cäŋ nɛ mandan ni nya nyaŋ kɛ nyi mandan ni nya nyaŋ ci päl mi cia bi nin te di pany wunɛ mɛ ci ŋä jiɔ hayɛ. Nya nyaŋ ti kɔn lɛ rɛ luɔk kɔn. Tha̱a̱ŋ ku di ŋa̱cni wä mi la duthɛ kä bɛ kɔn nyuɔth culture bɛ wianä kɛt. A dɔŋ jiɛ kɛ ji̱ ram nan kui̱ kɛ bi ŋa̱cni wä dɔŋ ɛŋu duthɛ na mɛ ŋu ka̱cɛ mi nɔw. Nɛ wianä la muc example bɛ explain kä ji̱ bɛ kurɛ wä lɔcdu. Ni ŋä la tɛth lɔc mɛ cɛ bɛ jiɛ wia mɛ nya nyaŋ bɛ lɛ guic bärɛ la muc kɛ time bɛ nya nyaŋ bɛ guic. Bɛ guic bɛ guic bɛ guic bɛ wen nɛ. Col nyaŋ kä mɛ duthɛ mɛ kä mɛ lɛl mɛ nɛ mɛ bɛr lɛl nɛ bɛ nyuɔn nɛ bɛ wen nɛ ciɛ mi la budɛ nɛ nyin gol tirɔ. Jok tirɔ la na jɛ lɔŋ bä la mär ta̱a̱ ko la de jɛ jɛ tirɔ. Yani la de jɛ ɛn wia bɛ explain gɔa.